Chagoirungda naidom satpi mamom langlin mallaba yumzaw aduda awaba kaya khangzaduna ningon kada lai phadabi saduna wakhal lisang thaduna madom tarak naidom hingduna leirami mahak pupokpa palim mahakna chahi taruk hairappa aduwaida matang matam saduna lekhide mama yaudana ngasi phawbe hingduna leirakli sakta chuda changkhonbi yengli khuding pendabi langleni Laikai pakhang kayana koitan tanabani Numidang wairamgi matam korong na tamya chingya tamna chatkhiba tamya na kori chelakpa matam ngasi sumahosagum langlien khungi pukhri achawbadomda asum laklami ningdu yaina tariba samlang aduda lehaw leren mahang na tangzari na pada takheleina somna ningon gi leiting ohelli Mahang na sumlak pana hozikti khulgi pukhri achawbadu yorakli matara kya amasu leirami ma lakpadu ubada leikaigi mata amana asumna hairakli hozikti aikhoigi ita sakhen bi yoraklabanina leikaigi khoimu angawba kaya pukhri manaka sida pareng nganglarani do pairaklari ngehaki matungda melei nophet towi hairakli bawa phamasida asumna toina mataroi kiyana mahappu lakna banido aduna ka hena khanjre adubu khumi mahaksu tapna khoinoita aduna su haibigano engonda kana amana taraga aibu thina ngangbikini kari dabu thina ngangdoinuita phajai haibani aidi lekai asida phajabada itadi maming chatlibani natro doita se Asi haiduna leisabi mayamdo amada yengaduna wa launa nosei melei mahakti ikaiduna tumina phamduna lei pukhri mapaladuda mangaw thiba namiba mahakna ningon gi samlangda yeibada ningon gi saidu tarakli onthokpadi malangba mahaksu haibaga tawbaga matang matambu khangbra khangde pairakli mangaw thiba khoimudo leisabi makhoigi manakta laptak ure wang chawba chung phiral chaba hiaireldo madu ubada leikaigi leisabi amana amu asumna laknaduna makha taraklami haijinbaga nattego haibaga tawbaga lai ngasai de aikhoina pukhri mapal sida phambadi pakhang kana ama laktido adubo hojikti mari khanghaudana chawrakpa ising ichawgumna ne pakhang kayana pukhri mapal sida thalani leisabi amana mu Oh kanana oigendoino aikhoigi itame leinidana mahaksi kari mayabu pubano khangdedo nupa mayam sina amuk toiba loire melei ikai bana mamang thaduna phamduna leiba ngamdredo aduna tapna phamduna leirambadagi haugatle aduga mataro kiyana leiriba domda sangsinduna leiri meleigi matau khuding khoirajaba pakhang mahakti nukmi asum tawi uhawi mahaksu leisabi mahangna leptuna haugattuna mana lakpa ubada changkhibado madu ubada ikaiba pumba kauthoktuna asumna hairami miyam adubu tanabagi maongda uhawi ko tanawi nuza amana mirakta lona sangkhibado khoimu aihakti nuza magi khongol dirakpadi thamoigi paudam tamge haiduna adubu khoimu aina hairibasi tarabadi thokpiro nuza khujing paiduna mimangda singthoktringaida Hiyairel mahakna lauduna hairakpa wahaidu khangi melei mangonda hairakpani haiba adubu karamna hekta mama leitabi amagumna thoktoino mimanga duda pakhang manakta leisabi mayamdu harau mityengdo melei mangonda loine hek thami mata singna mangonda loine yengakpa sida melei ikaibana mamaido tawom khangdre ngauraba kusu duda ngangleina duna amunba hayai amagum ngangsak hengangi Thamoida tumin kana amata handa soli Inthokna lamhelida pakhang nangse nushi haibabu mimang thokna hai lona tumin nushi bayabasida aindibako Hiyairil melegi mataubu lona tumin khoirana yengduna leirami khangi mahaksu meleyasi ikaire haiba aduna tapna mu hairakli Numit kaya tanazarakpani nushina nushide haibasi laina wari haibaniko aduna nushiradi nushire pamadi pamle pamdradi pamde hayuko
Melay ikai balay, pakhang macha kayada ngaihak pukri mapalada jairamduna chatkre. Hauzikti lesabi makoy khak ngaihore. Numidang wairamgi matamda sumna nushina pakhang lesa kaya chaibasi chatnei. Kanana sukari mata hainade. Melay ising adu tapna sui, aduga yumlom da laktre. Matay bi manurega loinana yum halakpagi lambida lesabi anido awaya khom tawi. Nure ay sukhangdaba nate khangi. Tahi airal mahagna ay bunushi haiba. Adubu mahagde senjaw paiba loyam uba khurai bohagi machani. Aduga ayna ima yaudaba machay gumbi amana makoygi yumda mawwebagi thak ayna chade. Mahagi maw matawse ay sunusi. Adubu ay tungni khalubada yam kizeye. Nuray matagi pukning bu themzinbi tapna. Madudi nang nahanthana nasada khanbagini. Nupa mahagna nangidamakta leplabada kanabuno nang nakigadaba kiningai oidena. Nushiba haibase atangbani. Sel piduna mantiknaba yaba natteko. Aduna aina haizau hairagadine nang tahi hairaga thamoy kisikiduna punsilay punsemnabato. Aduna ne yam phagani hairibasiniko. Melay tapna mukhumi. Khangdrida nure aise tumphanga matta khangdrabani. Karibo haidoino haiba. Asi khanbada imasi teleiramlabadi kharasu phagadabani. Punsigi aruba phirip ama lauramdaida watana phamleitabase yam wai pukning semna nushi. Wari sana sana na lakpana hauzikti nuresu makhoygi thoka yaurakli. Aduna changamdai mikupta asumna hairami. Haivide haijasani melei ibema tangna thamba tangna lemne heta manghanganu. Aigi wadine nang tahi airaga nushinoko. Pari adudi aisu lehauragi hayeng amu unarasi. Adudi ay changageko. Haina haina nuray mayumlomda changkre. Melay tarak mayumda halakli. Lambidu numita silakpa oibana mi kana ama chatnaramde. Matang chadaba haigadra. Itha thazadana melay mahangna yamna hainadaba lekaida akanna thau saba lakpa haiba adu. Mabu ngaiduna leibadu laptak hek urure. Madu ubada suktuna hainingdana soli. Masigi mi mandaba suningdabasi aibu mungaiduna leiri. Karimu hayaktoino khangdi. Aidi magon sinaduise otokna tankreda. Talli haisarabasu lambi phawduna chattabadi yade. Aduna tallabasu tanna chatli. Haibaga tawbaga yangningdaba mahakna kauraklami asumna. Lakpana. Hai, melay, ngaiko. Wari sakishine. Nangaigi pakum karam kanda pidoino. Karigino nangna pukri chawada nupa na hasinga wari saduna irang ka tawduna leiriba ha. Melay chatlambadu liptuna saurangna na khumi. Madu ta lakpana ubiyu haidi. Aibu senabiyu haidi. Aidi aigi apambani. Ado aidi hanasu haikre. Haususu haigi. Aidi ta lakpabu lekaygi bungmakni haina khali. Aduna ta lakpana ibusu nachanmakni khanbiyo. Chato aigi lambi biyo. Hairi badu tadi lakpa sauna karimnana lambi dubu thattuna thammi. Aduga yamna khaba mityeng ama yengduna tapna makha tarakli. Aigi ichal leijaine nangsu khangibaduni. Nangdi aigi ichan oiningde. Ichan gumna khanbasu ngammoine. Ngasi na ngasi ore. Hayengda hek hiyairel ga onsinaduna. Nushi irang toromlaba. Aibu phatte haiganuko. Saurigi khanduna phathaduna tumin leirambani. Adubu thauna adu mangkhiduna melay asawa sakphamda kho yakna khumi. Talakpa nangna ngami haiduna aibu karisu leitana khanbado tawgun. Ai sumini nangina khada leiba nate. Apampamda haiba masulei. Yam henjilakano. Aibu kai amom onnaba thorangano. Aina sauraklabadi kaya phaba oiroi. Sauna haiba wa asi lakpa mahakna kari oina tarabano khangde. Noksanaduna yam karimna na khumi. Ha, kari nangna saudoiba. Ha, nokpu nokningi. Aidi nangbu hauzimak khudak asidei. Aina phaduna pubada kanana kari haidino. Ha, nushi haiduna sumthemduna thambani. Yaraktadi nang phaduna yumda puba ngami. Lekai asida aibu thingba kanana ngamdoino. Makhatana sumakhumduna khatnaduna leirabadi loiba kauba nairaroi. Masigi mathakta magine haibada kana amatta leiba nate pambom tingbinaba amade
Nongsa mahaka saji maga khatnabadi nongsa mana ngamkiba tabanido aduna chathawbana phagani khanduna nokphet tawduna asumna khumi ho ta lakpabu lamba tawgadaba midi lekai sida leiba natedo wang chawraga nupada nupani ado kona amu ningthijana wari se sanarase ngasigidi ai chatlage hoine asumna harauna khumadi nukshiroige sungomde chalo chalo phajana kona amu mafam saba amadane yengduna wari sarase uchinna chine mele haujikti yum yorakle wai sangbagi sorama honduna numidang aduma tarat mathel thongnaba prap honai haujikti mamba haibabu pumam mamlabani thabak suba chatluba chaurel mayumda halaktuna chaksang aduna tumin phamduna leidi awaba adubu pothaba oina machanupi na chak thongibado thawai tana yengduna leirami mapana mangonda yamna munna yengduna leibadu ubada kari tawrabano khanduna tapna mapada wa hangatjare baba kaidabu yauragi nasa nungaitabra nahangkhiga iman manandabugun tawi nasagi wakhalnara khangde masana sumna hangakpasida chaurel nokphet tawduna masanupi paukhumadubu pirami karisu tawdeda sum nang pabase wakhal ama khalliba nama aduda lengdana leramlabadi ngasi ichana waribase waramoi ko haina khalliba migi mama ubada kumgi kumhai harau malakpada isana nungaitaba phawdo nang pabana khang adubu karam tawni chumi mapana hairaklibasi chimbalda maithongda karimta tawdaba karimta khandaba sarabasu pukning nushiyunu haibadi yade nushidabasu natte mahak sumigi mamada nauthi saba yaba natte adubu laibakta tamnamdrabada kanada tainagani taksi sonduna khangjaba natana mapagi wahai adubu karimta khandaba saduna semjinba minuk ama noktuna tapna pakhum pirakli melaina adugibu nasa karimta khandeda paba aigi maleitrabasu pabana nachai damakta asukyam kanna honari aningba mapiri apangba mapanghandaba nattido masida nachaina karigi pelodoino maithong maka khasik lamjai chaurel masagi wasida aduga sanariba warisi nattaba atoppa wari amamu puthorakli masina nakal lamada thamkhraga melei ipasi hayengdagi yumsi thadokduna matam khara langphai chatpa tare koire numit humni marini khakni isa na tomta lehoba nungai gatrene masi khallaga amu chatlaroi sira haina khal baba nachai gidi karimta khangano ai kanabu sukidi kanana kari tawgani haibage tangai phadragana itanure kauduna leiminage pamana sel tandrabadi imuse karamna pugani nasana phi khara sabasinadi oiba yaba nattido isana adumna khallabanina phare nang paba hayeng hekta chalage kirunuda isasidi lekaisi ka hena phattaba miyoi leitabani suraga chavana anamboibana nganna loina tumnabani aduni aina karimta khande hairibasini paba adudi chaksu loiraktori khongkuto amuk thamiruro nasa sa ising thiraklage ko wari da nungairi khanghaudini matamse haukiba ho adudini ngaiha ngairamoko paba kuiroi chaurel machada asi haiduna chakhumadu dai thokirami mapada karisu tawdi hairabasu arembada amuk matha sare aduna matomta amuk tapna soli karino aina tawgodoise hayeng babana yumsi thadokduna chatkrabadi angawa pakhang singsina tanza yengduna yumsida changaktuna aibu namjanam theknabu tawraklabadi kamdawni ai hayengma itanureibu yumsida leiminagani leiminasi haiduna hairodaba yaroi natragana numidang yumsi sorlolamduna ita hoida yarik pachat patabani dana asi khanduna prap sa isingdu thirami hauba hautaba cha isingdu charaga nongma simagi pothaba changnarami mathangi ayukta haikhiba adugi matung inna chaurel yum thadokduna machabuk thamamduna thabak suba chatpa tarami
ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯩꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯦꯂꯩꯅꯤꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯏꯄꯥ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯉꯟꯅ ꯉꯟꯅ ꯄꯨꯅꯥ ꯄꯥꯜꯂꯨ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6-4 ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ." ꯃꯦꯂꯩ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, "ꯕꯥꯕꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯗꯕ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯄꯟꯊꯧ." ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯀꯥꯔꯦꯟ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯟꯕꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯦꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯑꯩ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯦ. ꯀꯞꯄꯅ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯨꯔꯩ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯄꯅ ꯐꯒꯅꯤꯗꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯌꯥꯡ ꯇꯁꯣꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯆꯥꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤꯡ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯎꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ꯫ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯂꯨꯛꯅꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯊꯛꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯂꯨꯛꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯇꯝꯕꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯅꯤꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯐꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯝꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯪ ꯂꯩꯅꯝ ꯌꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯨꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯉꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯔꯒꯦ." ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯨꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯅꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯍꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯉꯛꯁꯥꯅꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯇꯝꯕ ꯆꯤꯡꯖꯨꯝ ꯂꯥꯏꯖꯠ ꯇꯁꯦꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯛꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯂꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯪꯊꯤ ꯊꯤꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯟꯅꯨꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫
Asi khanduna mikup adumaktada phatlauna hingsabi adu naha miyai oirap tawba mau amagi saktamda onkiduna ikaiba khangda Chaurelgi manaktamna changlakli yam thuna aduga yam thakningba amagum ising adubu guru hekta thai nupi adugi matawda Chaurel nupi aduda ngakna kariguma ama thokpagum yengduna lerami haurakle hauzikti mahaki tak ado ising adubu thakpa loirabada kapsinnaduna karino aina hauzik tawgadoise aigidi haibada kana ama leiba nattido aduga hauzik na hingchabi amana aigi yumboy hore karino aina tawdoise kanada taina doino aigi thawaisidani hingauribase aina nupi doina kappaga hairiba wahaida hingsabi haibasu pali aduga kanasi leitre haibasu tai matawni wahaidune minusi khara chawzaba awaba masak khangduna lakpa oibana Chaurel nupidugi manak changduna kari tawri haiduna hangdaba ngamdre aduna kaplibi nupidugi manak changduna tamna sumna hangami isan kari tawba yawre karigino nangna kapibadi loknong wasida nupina tom takidawribano hingsabi miyoibagi saktamda leiribi aduna kaptuna semjin chazinba wahai wata ama Chaurelgi mafamda lerami lirakliba wari aduna thamoida tasingna nungaitaba ma phawri hingsabi duna tapna asumna makha tai ipuhroi basu hingchabi adugi makhutta laikriban ahi tomta hingduna lakpani akiba pu bakaw thokduna aduga hausikna ahi yomadu hingchabi duna magi oirakani ma leiragani haiduna makhoi gombe hingchabi kaya ma lakduna aibo yomde tanthokpirakle karido aina hausik tawdoise kanagi yumdano aina sedangduna leikhidoisibo Chaurel tapna isi inthoida adudi nang hoji tampakta khulda kumdarodana aduga kana amagi yumda sangduna sanjapam hango aduna nangi yai phaba oigani do hingsabi du tapna thawai nungai taba saduna khumi chingya thilda leijabi aina kana matasu khangnade kamdawna khulda chattuna hangadoino kana manaigi changjapam kari supira oido ngaiak aduda Chaurel munna wakhan khali aduga asumna khumi pare adudi aigi tungwinaroklo nongnuini aiga punna jingnung wasida leirasi aduga punna yumda halasi aigi da leiro aigi su ichana piyama khakle aduga aikhoi ahum harau leirasi hoi haiduna harau asumna hingchabi adu Chaurelgi matung inaraklami hauzikti sasengna hingchabi aduna Chaurelbu phare somdana mapana yum thadoktuna chatki haibagi paudo matanureida tamjarami meleina adunita itomta leiba tale horendi ekhoida leisi laitin budi kidre aidi talakpado oina kiri kaiguma mana ipa leitre khangkiba thoklabadi aigi yumda soidana lakani haibagi thajabaina lei nureina noktuna hoine madusu sumi itadi sak phajabanina lekai pakhang angawa mayamsina loina ngawri hoise horendi aise noida leirasi horendi ko asi haiduna leisabi anidu thawai tana nokmine asuna nungdil asima melei nurai hoida leirami nakal lamaromda machanu pado lohong kaidong naba mapana kanna takli ibo halna nangi khangnabi nushinabi leiradi yumsida puraklo ipa imo wisugi kumhai yengningi haiba isagi kari watlibagi ha hiyai mapana hairibadu tai aduga tapna khumi baba nangna hairido yam chumi ado namong nupi oigadabado masana yaning yadana leiri amukta themna kigi aduga yumsida puraknaba tawgi kayamuk yamna phajaba leisabino isana layu haibada yadribasibo isagi leiriba lanthum mayamsi makhoibu khangde haibro ha isana yamna pamseragana ipa mangol hekta karoge ipadi lohongbase thuba pamigo mapagi wahai tamari hiyairel wakhalda khanghaudana amuk asumna khali ipana ina haibada soidana yagani aduna horel numidang weram meleida wafam ahallaman tharaklege haibasi ai hekta hongdoklage aduga hayeng ipasi chatlalage
Machana tumin amu ungduna leikibadu ubada ibohal machana khangko kawi. Hai, ibungo, ipagi hiyai. Hiyai masadu khangbana maram oiraga lingjum anidu pat inkhali. Aduga latli khumi. Tai ba, tai. Karino mu ungduna leiribadubo. Ipa na hangibasi khumu. Isa na pamzabo oiragana. Ipa nupi masadu imayumda chatlage. Ngai ko paba. Ay horen magam to unaduna wari sakigi. Aduga marodo horen ipada hairaklegge. Pare. Adudi horen hek hairaklo. Onthokna apangba nupi masa amadi oiramlaganido. Ibohal ayi imau oyo haibada yadriba nupi masa asi. Mapana murum tapna soliba wahaido tabada hiyaril nokpet tawduna magi piba kada jangaktuna tamnamu nokmi monda nungaina soli. Karai de pangbino. Singbada lam yobunati imung sida maugoirabadi loidoni khangdri hana de kharaga kuptuna leibasida nungaini dubudi mana ba chaktamini haidunida asumna pakhang mahakna chepau mathaduna horen midang wairamgi matam unasi asingba ama hainasi haiduna lesabi bagi maphamda khangan bikirami thamoina khoida zaba lona tomi nusiba mahakna nusi chepau tharakpada kayagi matik nungai zariba thamoida kayagi matik harau zariba meleina ita nurei horendi ta hiyarel na unasi hari aduna ibaning hak chatlusiko chatradi ko itana haibabu ibema nangsi laibu phabi haibido oigadoribanido khura ibo hagi mamong oiba haibase changna sagar kargumbani nophet tawi mele ahenba wa amadi hairujre asumna matamdi khanghauba nattedo aduna numidang wairamgi matam haibado oirakle mahausagum ngasesu khulgi pukri achoba adugi manakta pakhang leisa anidu unarami thamoigi oiba paudam kaya tamlami ahal laman tharakpa haiba wafam aduda yanarami aningba apamba thungnagrani khalubada yamna harausaba haibado oirami nongmadagi nini humni asum haukibana numit kharanigi matung chawrel yachangapagi matamda hingsabina onba miyai oiba mau adubu puduna mayumda lakle mapana mamato na mapuduna lakpana maram oiraga amuksu harawi amuksu kapningi karigi buthokladino khallubada tasengna chawrel machana pina wakhaldu amaromda chatkidanaba haiduna mamato nasi yumda purakpagum wafam pumba marik chumna lirami chawrel tapna aduni bema thoine hena wakhal khanjinganu yam nushinana leiminasi karidi khumni upai leite talli hainadi haiduna karamna khumdoino aduna tapna khumi meleina oi baba phare karamna yumsidei chatkhro haiduna khumdoino watuna laklaba imagi awat papumba imaton ngasidagi messenger asani asumna harau leiminare phattaba kumhai sanagi khanduna yumsira lakpani tasingna hairabada adubu melegi ing tappa matauda hingsabi du phattaba thabak tawge haiba ngamjre masigi mahut mahaki punsi asibu matomta loiduna masa manung leithokpa yayama piramagi haina khali tanza asida hojikti luhongbagi matam suleple khambal chawba khuimu lakpa do asawbana mamang tharami chakpana loire aduna tanzabu phangabadi melei mahakpu magi nongmuta oirabasu haina khanduna tangza ngaiduna leirami hangsini luhongba aduna aroiba oina yumnak sagai ondringai wari sanasi hainabana maram oiduna melei matomta hiyairel mahakpu unaba lakpani adubu tanza ngaiduna leiba lakpada lambida thattuna mahakpu phanaba ngaiduna leirami melei lambi nakalda leiriba lakpabu usinada tumina chali adubu sawbana loiraba nupa mahakti hairei asumna ngaiko mele nangna aibu apungba siribasi kaigino nangna aise kari oina ui ha nangna aibu moithem tawduna thamamaga hausina toppa nupa amaga luhongdore masi karigino melei sauna khumi maduri ta lakpana hena khangsin bagini ai nongmata ahenba wa haikidabra haina khale adu oiragadi nangbu hojingmak aina phaba taredana ase haiduna lakpana melegi khudang paiduna lambi duda leizaba thongna puthokduna soro chingi melei kanbinaba haiduna kolaw he lawi
kana amana mana lahoduna haibadu tabidrabasu tamlami tarami mamaton hingchabi mahagnadi aduna machabu kandaba yadi khanduna nusitki mang thaduna laktuna machagi mamangna leplere tawrakliba matau mitmangda oihoriba matau aduda lakpa kibuna loire amadi melei ngakpana loire mamagi matauda hingsabi amana mitmangda leplabada kibana hau thaduna chenkhirami mamaton hingchabina asumna machani yengduna hairami ibema nang imabu kigano ima se mi natte hingchabini hingsabi oirabasu ai taibang mi chararoi haina sap yungna lepkhraba hingsabi amani aduna aingonda akiba poklakanu asi haiduna mana yumda lakhiba amadi kaidauge khankhiba amasu tauba ngamdaba sigi wari kyado mamagi mafamda lirami nongdambagi kumhaidei uchinna chinna tekta kaida melei amani hiarel lohong kaidongle aduga hingchabi meleigina mamaton mahangna mapa chaurelga yai adugi matingna awat apa leitana lerami amadi hanadei hauna lanthum yamna leibana meleina yumbune ningthina senaduna harau nungaina yaifana pankirami